Ramuan burung dara. Jal, ini vitamin buat burung, Jal. Hah? Ya. Biar ngapa dia sehat apa kuat ini dia, kuat diranjang? Buat diranjang sama sehat, Bang. Kan musim Oh, hujan gini nih. Lagi dibutuhkan vitamin-vitamin kayak gini. Sangat Biar hangat, dibutuhkan. biar anget ya. Heeh. Nah, ilah loh. Oh, mana ada juga pil burung Jal ya? Ada, Bang. Emang- Kita ngeracik di dewekan dah. Oh, ini Romana bentuknya kalau gedean dikit mah, Jal, kayak tai kambing ini. Nah, percis. Ya. Percis. Nah, iya, gue baru tahu namanya. Ada gini-ginian ya. Iya. Lu kasih berapa itu? Itu cewek apa lakian itu? Lakian. Lakian. Lakian dua. Lakian. Oh, dua. biar kuat katanya pemirsa. Biar birahi di. Oh, biar birahi. Biar birahinya kuat. Iya. 3 jam mah kuat itu dia. Wah. Hai deh. 3 jam kuat. Loro mana kalah sama burung kita, Jal. Kalau burung ada vitaminnya, daseh deh macam-macam aja dah. Ayolah, oh. Ramuan jitu. Ramuan jitu ini. Hei deh. Ramuan jitu pemirsa katanya tuh buat burung. Burung biar birahinya gedekur katanya. Gue paling resep kalau di mari dah ah. Ada-ada aja, ada vitaminnya lah, ada apanya. Video ininya tuh video aja. Iya, Gitu. Jadi biar biar mantap itu katanya. Bener-bener dah lagunya udah, Jal, ya. Bener-bener pemirsa katanya ini burung biar kuat katanya. Ini namanya nih lagi ngasih empan buat birahinya katanya biar kuat diranjang. Lo jadi tiap hari mah di mari, Jal, ngurusin burung. Iya, lumayan ya hiburan. Hiburan. Kerja mah kerja namanya. Iya. Ada kerja mah ya. Yang penting mah kita nginin burung dulu dah ya. Ini. Jadi lucu pemirsa tuh, lihat tuh. Ini kalau gedean dikit ini, nih, nih lihat dah. Kalau gedean dikit kayak tai kambing. Yang penting mah kita ketawa bareng ya, Jal, ya. Iya, benar. Iya. Namanya juga celotehan Betawi ya. Au! Pok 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 pok. Pok.